Ni 18. Nuntakna sinkhawm. Note khat ciat Khrist pumpi tunga pumtungnate na hih uh a, thunuam tawh a nungta khawm dingin hong kizawn ahi hi. Kolose 2:15. Pasian mite kithuhual takin a nuntak khop uh bangzahin hoihin etlawm ahi hiam? Late 133 tang 1na. Nuntakna pen hopkhiat, share dinga kigel hi. Pasian in eite nuntakna a sinkhawm dingin ngimna hong nei hi. Hih sinkhop hawmkhopna pen Lai Siangtho in kilawmtatna ci hi. Ahi zongin tuni-in tua kammal in Lai Siangtho sunga ama khiatna taktak pua nawn pha lo hi. Tuhun kilawmtatna kammal a kizat ciangin tomno sung holimna, kikholhna, annekna le gualnop ciamnuihna cihte a gen nuam hizaw hi. Koi-ah kilawmtatna nei na hiam cih thudotna pen bang pawlpi ah kikhawm na hiam cih nopna hita a, kilawmtatna nei dingin na khawlsuak un cih pen nek le dawn ngaksuak un ci-a kikhohna hita hi. Kilawmtatna taktak cih pen hunbawlnate a va kilakna ciang bek hi peuhmah lo hi. Nuntakna sinkhawm cihna hizaw hi. Tua sungah angsung thu kihel lo itna, lungsim man tawh hopsawnna, midangte ading sepsak takpina, itsik lo a piakkhiatna, lungsim takpi tawh hehnepna cihte a kipan Thuciam Thak sunga i muh khat le khat cih thupiakna khempeuh a vekpi-in kihel hi. Kilawmtatna thu i genna ah a zaina zah thupi a, neu semsem le hoihzaw semsem hi. Mihonpi tawh biakpiakna na nei khawm thei dinga, ahi zongin kilawmtatna na nei thei kei ding hi. Belpawl group khat sungah mihing 10 sangin a tamzawk ciangin hong kihel pha nawn lo. A diakdiakin a kam tawm zaw deuhte om thei a, tua belpawl zong mi tawmkhat i huzapna nuai-ah tung ding hi. Topa Jesu in nungzui belpawl neuno khat tawh na sem hi. Tampi telbeh thei lua ding ahih hangin mikim limtak hong kihel ding a deih i hih leh mihing 12 cih pen belpawl a gol penpen hita ahih lam Jesu in a tel hi. Khrist pumpi pen tu-a na pumpi bangtek mahin sazang sel neuno tampi kigawmkhawm ahi hi. Khrist pumpi a nuntakna zong na pumpi mah bangin sazangte sungah om hi. Hih thu hangin Khristian kici peuhmah a pawlpi sung uh a belpawl neunote, innkuan sung kilawmtatna belpawl khat, nipi sang khat, ahih kei leh Lai Siangtho thusinna khat cihte khatpeuh lakah a kihel ding uh kisam hi. Khua le tual taktak suahna pen hihte sungah om a, mihonpi kikhopna lakah om lo hi. Na pawlpi pen tembaw ship khat bang ahih leh belpawl neunote cih pen tua tembaw tawh a kikhihkhawm dongtuak hutna gunkuangte, lifeboat tawh kibang hi. Pasian in thu um mi belpawl neunote tawh kisai-in kamciam thupi mahmah khat hong pia hi. A hang pen keima min tawh nih ahih kei leh thum a kikaikhopna munah amaute lakah kei ka om hi. A dauhuai thu khatah belpawl neuno khat sunga omna nangawnin khua le tual taktak suahna hong sinkhasak hamtang ding cihna om tuan nai lo hi. Nipi sang le belpawl neuno tampi takte pen tungtham kineihna tawh awkcip a, kilawmtatna taktak sinkhak nading thu le la lamsang neng khat zong om lo thei hi. Tua ahih leh kilawmtatna a taktak le a hut a kilamdanna bang ahi hiam? Khatna, kilawmtatna taktak sungah mite in hihna man sinkha uh hi. Kilawmtatna man cih pen kibawltawmna, a tungthama kihona hi lo hi. Lungsim takpi tawh kihona, khat veivei ciangin sungkua gilzang teng nangawn kipholakna hi. Mite in amau hihna bangbang kineih khemse loin nuntakna sungah a tuahkhak thute uh lungsim siangtakin a pulak ciangun tua bang kilawmtatna nam hong piang hi. Lungsim natna, lungsim a sukha thu, guallelhna, muanlahna, launa, thanemna cihte im lo uh in siangtakin pulak uh a, thungetna tawh a kipanpih nadingin huhna ngen uh hi. Hinna man cih pen pawlpi pawlkhatte sunga na tuahkhak thute tawh kilehbulh linlian hi. Pawlpi pawlkhatte ah lungsim siangtak kihona, lungsim kiniamkhiatna cihte sangsikin kineihkhemna, eite bek kithupisakna, tungtham thusiamna le pawlkaihna nam dana kihona cihte bek om hi. Mite in a maitang uh tua muh a, a nuntakna uh thuhoih thupha bek tawh a kidim dan khatin gamta in kineih uh hi. Hih bang lungsim puaksiate hangin kilawmtatna taktak thanemin keu gawcip hi. I nuntakna tawh kisai-in siangtak mantakin ahi bangin i om ciang bekin kilawmtatna taktak kisinkha pan hi. Lai Siangtho in Pasian pen khuavak sungah om ahih mah bangin eite zong khuavak sungah i nuntak leh khat le khat kilawmtatna i nei thei hi. Mawhna nei lo danin kigen leh ei le ei a kikhem i hi hi ci hi. Leitung mite in khat le khat sung misuah theihna pen khuamial sung bek dingin ngaihsun uh a, ahi zongin Pasian genna ah khuavak sung ding hizaw hi. Thukhatah hihna man tawh om ding cih ciangin ngamna le kiniamkhiatna a nihin kisam hi. Mi hong theih ding, mi hong nawlkhin ding, lungsim a natkhak ding cih patauhna kinei zel hi. Tua ahih leh bang hangin tua a patauhuai thu phul teitei ding i hi hiam? A hang pen kha le lungsim a cidam nading le a khangcin theih nading lampi pen tua bek om ahih man hi. Lai Siangtho in na vekpi un hih bangin zat kisinna nei un. Bucing takin le cidam takin na nuntak khop theih nadingun khat le khat na mawhnate uh kipulak unla, khat le khat thu kingetsak un ci hi. A lauhuai thute mah phutkhiatna tawh a khangcing to dingte i hi a, tua lakah ei mahmah tung le midangte tungah kineihkhem lo a, lungsim siang neih ding, phutkhiat ding a haksa pen thu hi. Nihna, kilawmtatna taktak sungah mite in kizoptuakna sinkha uh hi. Kizoptuakna, mutuality cih ciangin piakna le sanna hi. Tua pen khat le khat tungah kingap kingakna hi. Lai Siangtho in i pumpi Pasian hong lamzia pen eite pawlpi khat in i nuntak khopzia ding thu theihtel nading ettehna lim hi pah hi. Pumtungna khat ciat pumtungna a dang khat ciat tungah kingam hi ci hi. Kizoptuakna cih pen kilawmtatna ading a laigil hi a, kizopnate a kipaipelh dingin lamto, vaipuakte puakhawm, khat le khat kihuh, kipanpih cihna hi. Paul in i neih upna tawh eite khat le khat i kihuh ding ka deih hi. Note upna in kei hong huh ding a, kei upna in note hong huh ding hi ci hi. Eite khempeuh pen midangte in hong tonpih in tha hong piak ciangin i upna kipaisuak thei zaw hi. Lai Siangtho in eite a kimuang tuak ding, tha a kipia tuak ding, nasep a kihuh tuak ding le a kipahtawi tuak dingin thu hong pia hi. Eite khat le khat le khat adingin khat in vai tuamtuam tek a kisepsak dingin Thuciam Thak sungah 50 veival bang hong kisawl hi. Lai Siangtho in kilemna le kilamtoh tuakna a piangsak ding thu peuhmah hanciamin hih un ci hi. Khrist pumpi sunga miciteng khempeuh ading mawhpuak na nei kei a, amau tungah vaipuak a nei na hi hi. Amaute panpih nading ahih nak leh na hih theih bangbang a sepsak dingin Pasian in nang hong lamen hi. Thumna, kilawmtatna taktak sungah mite in thukhualna sinkha uh hi. Thukhualna cih pen sepzia ding ngaihsutna pia, ahih kei leh huhna themno khat piapak cihna hi lo hi. Thukhualna cih ciangin midangte tuahkhak haksatna thute sungah lutin puakpihna hizaw hi. Thukhualna in na tuahkhak thute hong telpih ing, na lungsim sunga na thuakna teng zong a haivai a lamdang deuh cih bang hi tuan kei hong ci hi. Tua pen tuhunin mi pawlkhat in theihsiamna ci-in a lawh uh hangin Lai Siangtho sunga kammal taktak pen thukhualna mah ahi hi. Lai Siangtho in a siangtho mipawl na hihna uh tawh thukhualin migi-in kiniamkhiatin nunnemin lungduai un hong ci hi. Thukhualna in mihingte kitangsap bulpi nam nih hong dipsak hi. Hong kitelpih ding kitangsapna le na lungsim sukkhaknate thu a hong kisimsak ding kitangsapna cihte hi. Mi khatpeuh i lungsim sukkhaknate telpih in tuate thu a na simsak ciangin kilawmtatna a lamto na hi hi. A buaihuai khatah eite pen thu le la vaihawm ding tam lua in manlah lua mahmah thei i hih manin mi hehpih ding hun nei loin i om thei hi. Ahih kei leh zong ei lungsim natna teng tawh i buaikhop thei hi. Ei le ei hehpihhuai kisakna, self pity, lungsimin midangte i khualna kiamsak hi. Kilawmtatna dawl tuamtuam om a, dawl khat ciat pen hun tuamtuam tek adingin kilawm kituak hi. Kilawmtatna dawl a ol thei pente ah ci lehang, puakkhop kilawmtatna, fellowship of sharing, le Pasian kammal sinkhop kilawmtatna, fellowship of learning, cihte hi. Dawl a thukzaw khatah ci lehang, thupuak nasep vai-ah khualzinnate ahih kei leh mi cimawh huhnate ah i sepkhop laitaka mi adinga i sepsak kilawmtatna, fellowship of serving hi. Dawl a thuk penpen a haksa penah ci lehang, thuakpih kilawmtatna, fellowship of suffering hi a, khat le khat gimna, dahna, vangikte kipuakpihna hi. Leitung mun tuamtuama om bawlsiatna le pampaihna a thuak, upna hanga sihna ciang dong nangawn a thuak Khristiante pen tu-a a thuk pen dawl thu a tel pente ahi uh hi. Lai Siangtho in khat le khat buaina le haksatnate puakhawm unla, tua bang danin Khrist thukham na mang un ci hi. Eite khat le khat i kisap phadiak hun cih pen haksatna lianpi, dahna le muanlahna cihte i thuak hun laitak hi. I upna hong puksak zo ding thu omziate i tuahkhak laitak hun mah pen thu um lawm le gualte i kisap pen hun hi pah hi. Eite adingin Pasian muanna hong neihpih ding le hong kaikhia ding lawm le gual belpawl neuno khat i kisam hi. Pasian a gamla suah hun laitak nangawnin belpawl neuno sungah Khrist pumpi taksuakin lawn theih dingin om hi. Gimna a thuak hun sunga Job a kinaksappi pen hih thu ahi hi. Job in lametna a bei mi khat in vanglian Pasian kihtakna a nusia khin phial zongin a lawm a gualte itna ahih leh a ngah ding kisam hi, ci-in pulak hi. Lina, kilawmtatna taktak sungah mite in hehpihna sinkha uh hi. Kilawmtatna cih pen hehpihna, mercy, a omna mun hi a, tua munah khialhnate kiciamteh loin kimaisak hi. Thutang thu sangin hehpihna a thahat zawk ciangin kilawmtatna piangkhia hi. Eite i vekpi in hehpihna i kisam hi. A hang pen i vekpi in lampi ah tuk thei-in i kipai thei a, i dintang kik zawh nadingin huhna kisam i hih manin khat le khat hehpihna i kilah ding kisam a, khat le khat tungah ngah ding utna i neih ding zong kisam hi. Pasian in mite a mawh uh ciangin lam et bei dinmun a tun loh nadingun amaute na maisak ding uh le na hehnep ding uh kisam hi, ci hi. Mawhna maisak lopi-in kilawmtatna na nei thei kei ding hi. Khasiatna le thangpaihna in kilawmtatna siasak den ahih manin Pasian in khialhna kiciamteh ngei kei un, ci-in hong phawng hi. Eite cingtak lo i hih manin sauvei simsim omkhawm lehang khat le khat i kihehsuah thei hi. Khat veivei sawm lopi-in ahi zongin, khat veivei sawm ngiatin ahi zongin khat le khat lungsim i kinasak thei a, bangbang hileh tua thu nihte gelah kilawmtatna neihsuak nading le thakpat kik nadingin hehpihna le maisakna kisam hi. Lai Siangtho in khialhnate khat le khat na kisansiam ding uh, no hong hehsak mite na maisak ding uh kisam hi. Pasian in note hong maisak khin ahih manin note in zong midangte na maisak loh uh phamawh cih thu phawk den un, ci hi. Pasian hong hehpihna thu pen midangte tungah hehpihna i lah nading hong tawsawn thu ahi hi. Pasian hong maisakna zah khengvalin nang tungah maisakna hong kingen ngei lo ding cih thu phawk in. Mi khatpeuh hangin na lungsim a nat simsimin thu nih khat zawzaw teel ding na nei hi. Ka tha le lungsim sukkhaknate thukkikna in zang ding maw? Ahi kei leh phiatmaina zang ding? A nihin na hih khawm thei kei ding hi. Mi tampite in muanna, trust a cih le maisakna, forgiveness a cih hih tegel khentel thei lo uh ahih manin hehpihna a lah ding uh zahkai thei mahmah uh hi. Maisakna cih ciangin a beisa thute beisakna hi a, muanna cih ciangin mailam hun thu tawh kisai hi. Maisakna cih pen hong kithum a, hong kithum kei zongin sep pah ding thu hi. Muanna ahih leh Hun sawtpi sung lamtoh kik ding kisam hi. Muanna thu ah ciaptehna a om kul hi. Mi khatpeuh in na lungsim mat le zetin hong natsak leh thakhat thu-in a maisak pah dingin Pasian in thu hong pia hi. Ahi zongin tua minu mipa thakhat thu-in a muang pah dingin hong sawl lo a, na lungsim hong nasak dingin na kiphal nawn ding zong hi lo hi. Tua minu mipa in kikhel khin ahihna thu tawlkhat sung hong lahcian ding kisam hi. Muanna lamtoh kik nadinga a hoih penpen mun ci lehang thapiakna le kimuanna a om theihna mun ahi belpawl neuno sung ahi hi. Kilawmtatna taktak a nei belpawl neuno khat sunga sungmi na hihna tungtawnin na sinkhak ding hamphatna pen tampi om lai hi. Hih pen na Khristian nuntakna sungah a kihel loh phamawh ahih manin thuneu ngaihsut ding hi lo hi. Khristiante pen kilawmtatna adingin kum 2000 val bang belpawl neunote tungtawnin manmanin kikaikhawm khin uh hi. Tua banga belpawl namah na kihel ngei nai kei leh na khahsuah khak pen bang hi cih nangawn a thei lo na hi hi. Mai-a khenpi sungah thu um midangte tawh tua dan khua le tual nam patkhiat ding vai tawh kisai thu i kikum dinga, ahi zongin tua khenpi sunga i gensa thute in zong kilawmtatna taktak pana kingah hihna man, kizoptuakna, thukhualna le hehpihna cihte sinkhak nopna lungsim hong neisak dingin ka lamen hi. Nang pen khua le tual a nei dingin hong kipiangsak ahi hi. Ni 18 ni. Ka ngimna tawh kipawl lungngaihna. Lungngaih ding thu. Ka nuntakna sungah midangte zong ka kisam hi. Phawk ding khawk neu. Khat le khat buaina le haksatnate puakhawm unla, tua bang danin Khrist thukham na mang un. Galati a lian 6 a neu 2. Ngaihsut ding thudotna. Thu um mi a dang khat tawh a manzaw, kimaingapna a omzaw dinmunah kizopna ka neih nadingin tuni-in bangci nam kalsuanna nei thei ding ka hi hiam?